Brunei Darussalam sei hametin kooperasaun iha setór edukasaun no saúde iha Timor-Leste. Hafoin hasoru malu ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, tersa semana ne'e, Embaixadór Brunei Darussalam iha Timor-Leste hateten, durante iha Timor-Leste sei hametin kooperasaun iha setór edukasaun, saúde, ho setór sira ne'ebé poténsia iha Timor-Leste. It's the youngest ASEAN member. We gained our independence in 1984. There's a lot of things, a lot of experience which is still fresh, which Timor-Leste can learn from, like how we develop our health sector, how we develop our education sector, and there's a lot of potential, and we hope that our friendly and warm cooperation can lead up and can continue, and we have a strong and tangible cooperation. Brunei hanesan nasaun ne'ebé iha esperiénsia barak iha setór edukasaun no saúde, ne'ebé bele sai ezemplu ba Timor-Leste, oinsá atu dezenvolve edukasaun no saúde iha Timor-Leste. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.